Upacara mapapada kamargiang ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek. Puniki pinaka dudonan karya Tribuana Panca Wali Krama, sane pucakipun kamargiang ring tanggal 31 Desember warsa 2018. Upacara mapapada kategepin antuk makudang-kudang wewalungan. Upacara mapapada sane kamargiang ring Pura Penataran Parahyangan Ratu Pasek ring Banjar Punduk Dawa, Desa Pesinggahan, Kecamatan Dawan Klungkung puniki, wantah pinaka linggih stana Ida Betara Mpu Gana. Pamargin karya nyarengang samian pasemetonan. Mapapada nganggen makudang-kudang sarana wewalungan, sane marupa kebo, banteng, kambing, bebek, miwah ayam. Samian wewalungan punika kasuciang dumun sadurung kaanggen ring pamargin upacara. Hari ini kami di Pura selaku panitia bersama semeton Pasek sejebag Bali dan sejebag Nusantara menyelenggarakan eedan yang ke-10 daripada karya kami, yaitu upacara mapapada. Dalam upacara hari ini, semua wewalungan atau hewan-hewan yang akan digunakan di dalam caru itu diupacarai. Dan nantinya akan kita gunakan pada saat Tawur Agung yang akan dilaksanakan tanggal 7 Desember 2018 nanti. Ketua Pasemetonan Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Provinsi Bali, Wisnu Bawa Temaja maosang, tiosan sajeroning nglungsur karahayuan jagat, upacara puniki wantah cihna pakilitan pasemetonan Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi. Ida Pandita Empu Nabe Daksa Merta Yoga, pinaka Ketua Majelis Luhur MGPSSR Pusat taler ngaptiang, malarapan antuk pamargin upacara puniki, samian pasemetonan Pasek sida manggih karahayuan jagat, punika taler ring Buana Agung mangda taler rahayu. Menyeimbangkan alam semesta dan alam spiritual, sehingga kita mendapatkan suatu hikmah kebersamaan, ketentraman, ketertiban, dan kelestarian. Sehingga apa yang kita lakukan ini sejalan dengan apa yang digariskan oleh Bapak Gubernur. Jadi ada Sad Kerthi Loka Bali, sehingga semua pelestarian-pelestarian alam dan pelestarian umat beragama bisa berjalan dengan baik. Diharapkan kalau bisa, ya itu khususnya warga Pasek se-Nusantara, bagaimana kita bisa menyatu seluruh warga Pasek dan warga yang lain-lain di bumi Indonesia ini. Itulah diharapkan kita. Untuk Dawa ini adalah tempat untuk menyatukan persepsi atau pelaksanaan jiwa raga kita semua. Bukan Pasek saja, seluruhnya. Itu harapan. Upacara mapapada kategepin antuk sesolan topeng miwah rejang. Karya kapuput antuk Ida Pandita Empu saking Griya Baledan Nusa Penida, Ida Pandita Empu Griya Nyanglan Banjarangkan, Ida Pandita Empu Griya Tohpati Banjarangkan, miwah Ida Pandita Empu Griya Pegending Wetan. Selanturipun ring tanggal 7 Desember, kamargiang upacara Tawur Agung sane kaulengang ring Bencingah Agung, miwah ring tanggal 31 Desember, kamargiang pucak karya Tribuana Panca Wali Krama. Bayudi miwah Ratna, Bali.